Мӗн-ши вӑл юмах тӗнчи? Ӑҫта шырамалла ӑна? Кӗнекере, тӗлӗкре е ку шутласа кӑларнӑ асамлӑх ҫеҫ? Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнчи Фоминсем хӑйсен аллипех чӑн-чӑн юмах тӗнчи туса хума пултарнӑ. Ҫак пултаруллӑ ҫемьене Чӑваш наци телевиденийӗн эфирӗнче авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 20 сехетре тухакан «Килӗшӳ» кӑларӑмра курма пултаратӑр.